Ya Rasulullah, badir bil ijabah wassarair. Di waktu musim panas maupun waktu musim dingin. Nah, urang-urang saleh itu laki-lakian kah binian kah? Apabila sudah parak subuh itu, waktu sahur, bangunan sumbahyang sunat. Dan mereka itu berpendapat bahwasanya sumbahyang sunat malam itu adalah sunat muakkad, nang kakaya fardu, nang kakaya wajib. Hanya daripada kada katinggalannya tah. Hatta qalu, sampai mereka itu berkata, kullu faqirin nama fil laili min ghairi ghalabatin fala yaji'u minhu syai'un fit tariq. Tiap-tiap orang yang menuju kepada Allah, tiap-tiap orang yang berhajat kepada Allah, tatapi ia guring pada malam hari dari ketiadaan darurat, maka tiada datang daripadanya orang tadi sesuatu pada perjalanannya menuju Allah. Kalau urang nang bahajat kepada Allah tah, malam guring, kadada sumbahyang sunatnya malam nitu, maka hajatnya kepada Allah itu kada dapat, kada hasil. Paham lah tak? Nah. Urang bajalan menuju Allah, tapi malam guring, kadada sumbahyang malam, sama lawan kada bajalan. Atau perjalanannya itu kada pekolehan hasil di tengah jalan. Itu lamun dimaknai fakir tadi bajalan kepada Allah. Lamun dimaknai fakir tadi bahajat kepada Allah, hajatnya kada kabul, itu artinya. Kalau urang katuju baibadat malam itu hajatnya bilang 90 persenan banyak kabulnya. Nah, lawan apa lagi? Artinya ilmu-ilmu itu dapat, ilmu kah? Dapatnya. Nah, jadi artinya nang kaya itu urang bahari. Jadi diutamakan, dipentingakan itu harus ibadat napa? Malam tuh diutamakan. Wa qad aghfala hadzal khuluqa katsirun minal fuqara. Dan sesungguhnya kada tapi memperhatikan akhlak ini kebanyakan daripada urang-urang nang fakir. Banyak sih urang-urang fakir kada tapi memperhatiakan nang ini. Ya, kalau urang-urang fakir tuh memperhatiakan nang ini, hajatnya banyak kabul, lalu maulah fakir lagi tak? Sugih kada? Sugihnya asal tangah malam bangun sembahyang. Ampih am fakir, ampih am susah. Itu lamun dimaknai fakir kasusahan. Lamun fakir tadi bahajat, artinya hajatnya banyak dikabulakan. Sugih jua talah. Sugihnya kan dua macam, hajat dua macam. Lamun hajat dunia, nah, sugih dunia. Mun hajat akhirat, sugih akhirat. Ini kita ni fakir aja kepada Tuhan berataan. Fakir dunia, fakir akhirat. Supaya akhiratnya kita ini napa mayu, dunianya mayu, tangah malam bangun, sembahyang, kada kawa banyak, sedikit. Pokoknya jangan guring tangah malam, bisa. Wa minal laili itu pang fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Pabila nyawa malam tu sumbahyang, nyawa dapat pangkat nang tinggi. Lamun urang pangkat tinggi, misal di dunia aja nih pangkat tinggi, nang kaya apa gajihnya? Hah? Tabanyak kada? Nah, iya. Lihat urang nang katuju malam baibadat, terlihat bacari kada tapi sidin, bahuma kada tapi umpat. Tapi kaya mapa hidup sidin terlihat, jaka tapih sidin, baju sidin, banyak bisi. Jaka makan sidin, ha, kada tautang. Jaka rumah tangga sidin, ha, cara urang jua tu aja. Nah, itu tenang aja. Tapi jar banyak banar urang fakir-fakir nini nang kahada memperhatiakan nini. Jadi lamun kita handak nang tanyaman jua hidup di dunia di akhirat, laki-lakian kah bebinian kah, bangunan malam bangunan, sumbahyangan. Tapi jangan banyaring-nyaring. Ini kalau ada orang nang guringan, ini berdosa kena kita mun nyaring. Jangan tapi banyaring-nyaring. Jadi lamun nang pina suara pina patuh nyaring ta disetel-setel tengah malam tu jangan nyaring lagi. Anu mahaul urang napa? Lalu ada nang guringan tah artinya. Nah, jadi ini sudah kita bulikan aja sudah model bahari, sudah kita bulikakan model bahari. Setel jam halus tah. Kira-kira jam setengah 4 kah, jam 4 kah setel jam halus babunyi kenanya. Sampat jua kalau namanya setengah 4 sampat setengah jam dulu. Bara sumbahyang taubat kah dulu. Usolli sunnatat taubati rak'ataini lillahi ta'ala. Saja aku sumbahyang sunat taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Sebab ini mengaku pang dosa banyak. Ujar Tuhan tengah malam tah, saban malam. Mulai jam 2 tah hampir kurang lebih sampai subuh. Siapa nang minta ampun, unda ampuni. Kita sudah yakin bahwa dosa itu penghalang bagi seluruhnya. Penghalang apa aja itu dosa itu penghalang. Penghalang ilmu, penghalang senang hati, penghalang rezeki, penghalang kemuliaan, penghalang ibadat, dosa. Kalau orang dosanya banyak, beribadatnya pengoler, rezekinya sedikit, urang banyak kada tapi katuju. Menuntut ilmu pambabal, bahapal-hapal kada tapi barikit. Nah, bacari kada tapi mau dapat perolehan, sampai lumbusnya mbah modal-modal habis pulang. Nah, dimapa supaya tanyaman-nyaman jua bataubat? Tangah malam nitu waktunya Tuhan menerima taubat, walaupun siang diterima jua. Tapi artinya nang penting banar waktu nitu. Bila sulusal lailil akhir, adakah orang meminta ampun, unda ampuni. Ada kalau orang nang garing minta baikakan, unda sehatakan. Nah, itu nang garing tah bangun tah malam minta sehatakan, unda sehatakan jar Tuhan. Adakah artinya nang minta anu, minta anu, minta anu, minta anu, minta anu sampai fajar? Wa dzalika kulla lailah, itu saban malam, kada malam Jumat saja. Itu Lailatul Qadar saban malam, saban malam nih. Sumbahyang taubat misalnya tah. Tah jaku sumbahyang taubat, dua rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Baca wajah kah dulu. Langsung Fatihah kah. Waladhdallin, amin. Baca ayat sedikit-dikit. Amun kawa ayatnya, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Sekali. Sambungi, astaghfirullah, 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 talu kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun sampai habis. Lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai waladhdallin. Amin. Baca pulang, wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Baca pulang astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah tiga kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad sampai tuntung. Hanyar ya ruku. I'tidal, sujud. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. 100 kali. Hanyar ya pulang handak sumbahyang napa? Nang hajat kah handak, nang tasbih kah handak. Ha? Putingnya lalu witir. Ada adang subuh tu witir pahabisannya. Akhirul lail nih. Mun baluman sumbahyang witir. Mun sudah sumbahyang witir jangan lagi. Kadada pang urang witir dua kali semalaman. Nah, amalakan ini saban malam. Urang maamalakan tatambaian ta jangan langsung banyak. Inya bagamat, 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 nang kaya parut kita jua ai, tunggal dikitan maisii dulu sampai nang tuha bangka ni, lalu talu piringnya hanyar hibak. Mun kurang pada nitu, mauk, raum. Kaitu jua urang baibadat, munnya mulai lagi halus, batambah, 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 umurnya batambah. Ibaratnya sudah tuha ini, munnya pina bakoler kena inya, lalu karasaan dia rasa lapar. Artinya napa? Lalu pina sakit haja inya. Inya marasa kakurangan. Tapi lamun langsung dipaksaakan, saling banyakan, tapi awet pang ya kena ta. Tapi awet. Jadi basarasat, basarasat. Ya kada kawa sejam langsung kita, barang dulu ada dua rakaat saja. Ya kalo subuh ari, ha, bukan tu, kena hanyar misalnya kurang lagu nang model empat rakaat subuh, kena hanyar model nang enam rakaat subuh, mintu ya umpama barakaat-rakaatan tah bangunnya tah. Balatih tunggal dikitan. Hasilnya kena hajat-hajat kita lawan Tuhan tu banyak kabul. Arti hajat itu, pabilanya kadada, kita mudarat, itu arti hajat. Lamun nintu pang, pabilanya ada, cagarnya mudarat, itu bukan hajat. Kita pun kada mamarluakan. Misalnya anak, amun watas mamudaratakan lawan kita, Tuhan kada mambari. Nah, itu. Kada mambari sih. Jadi kita minta hajat tu artinya minta nang bagus. Artinya nang kada mamudaratakan. Paham lah? Munnya kada bisi misalnya anak lalu mudarat, nah nitu tadi kabulakan Tuhan kena tah. Nya cagar mudarat ini mun kada bisi. Tapi nu watas mudarat kada dibari nitu. Paham lah itu kam tu. Mun watas misalnya rasa ramuk utak memikirakan banyak bisi, Tuhan kada membari tu. Tuhan membari nang supaya bagus lawan urang ini. Nah itu pokoknya jadi urang mahfuz lah, jadi urang dipelihara lah daripada segala nang cagar menyesalkan dirinya atau gasan memusangakan atau memusangakan, itu kada dikabulakan Tuhan, itu dipelihara, dipelihara. Kalau urang katuju ibadat malam. Sambil, maka urang bahari tu jar imbah sembahyang isya tu jar inya lalu guringnya, inya makan tu sasala isya lawan magrib. Ta'asya tah. Ta'asya tah, sasala magrib lawan isya tah makan. Makan nasi nih, makan paten tu jar. Jadi imbah tuntung sembahyang isya guring. Jadi ujarnya pahabisan umur, kan urang guring tu kan seperti mati. Pahabisan umur sembahyang isya, lalu guring. Jadi penutupnya. Jadi kena diharapakan handak mati, imbahnya ibadat lalu mati. Ah, itu diharapakan. Diharapakan. Diharapakan kaitu. Ada kita imbah sembahyang isya ta, napa gawian? No, ya kalo. Nonton itu, nonton ini, setel itu, setel ini, macam-macam, ya kalo. Sampai jam berapa misalnya? 11 hanyar ya, anu, menguap guringnya, bangunnya, lalu kena urang nang sudah tuntung bewirid di langgar tah. Nah, itu tah. Jadi sambil dipipikirakan, nyaman lah lamun kita ni hajatkan banyak. Dalam kubur kita bahajatakan supaya kubur luas, supaya kubur kita itu nang kaya ada udara sedap, jangan sempit, jangan nang kaya kahumapan dalam kubur tuh. Ya Tuhan kuasa aja maluasakan, kuasa aja memberi udara. Modelnya model udara kada pang mun baangin tu kada, cuma model sama lawan ada angin tah, jadi nyaman aja di kubur. Nah, mahajatakan pulang penerangan lampunya supaya jangan kakadapan, maka lawas di kubur. Dalam ayat Quran, "Tsumma idza syaa'a ansyarah." Kemudian apabila Tuhan mahandaki, kena dihidupakannya pulang, artinya bangun di kubur. Summa kada di situ. Huruf atafnya kan lawas dulu. Jadi kita lawas nih di dalam kubur nih, maka kubur tu rumah. Lamun kita di rumah nang ada ini aja nah lah, sempit rumahnya, lawas banar kita di rumah nang sempit tu kan kada nyaman. Apalagi mana sempit, mana gelap, mana kada ada udara pulang, ngalih bahinak. Kada tapi ada udara. Kan takubal-kubal, inggan kada tapi ada angin masuk tah, sudah kita kada tapi nyaman bahinak. Ya kada? Apalagi ditambah pulang kadap, dua kali ngalih bahinak. Tambah pulang panasnya sempit, berapa kali ngalihnya. Ya, pikirakan di rumah nang di dunia ini aja nah. Lalu dapat rumah misalnya kita tinggi, luas, udaranya nyaman, lampunya ada, ya kah, tikarnya ada, ya kah? Hah? Nah, kita pikirakan kubur nih apa? Sama kah lawan ini sudah kubur kita cagarnya kena? Kan kita merasa nyaman nah. Atawa kada? Ini harus pikirakan. Jangan sampai yuhibbuna dur wa yansauna kubur. Cinta lawan rumah, lupa lawan kubur. Jangan sampai ini. Maka akan terjadi di akhir zaman, jangan asa atas umat unda cinta lima, artinya lupa lima. Cinta rumah, lupa akan kubur. Di antaranya tah. Nah, ini harus pikirakan. Kalau rumah nang di sini kita berapa misalnya ya, 100 tahun kita tinggalakan ya. Nyaman lah 100 tahun sampai kadap. Hah? Kada balapik. Nyaman lah nah. 100 tahun. Mun dikubur pang labih pada nitu. Tsumma tadi pang idza syaa ansyarah. Lawas pada nitu nyaman lah pikirakan. Nah, ini nang anu mun urang mau bapikir ka situ tah. Ayolah rumah nang ada ini pikirakan jua supaya jangan sempit ya kalo, supaya jangan kadap, supaya udaranya napa anu jangan tertutup ya kalo. Ini untuk kesehatan ya kalo, jangan sampai ada tertutup-tutup udara supaya bebas udara. Itu ayu ja, wala tansa nasibaka minad dunya, ayu ja. Tapi jangan lupa nih nang labih-labih, nang labih-labih nih lagi. Nang labih-labih lagi kubur. Maka lawas dikubur pada di sini. Insya Allah Ta'ala rumah tangga kita apabila tangah malam tu bangunan, baibadatan, tapi jangan nyaring-nyaring lah. Kerasaan ikam rumah tangga itu rumah tangga nang artinya napa itu aman, damai, dan penuh dengan rezeki. Rezeki penuh, aman pulang, akur pulang. Nang mustinya telah barungkup saban hari, mestinya tah. Kada pernah barungkup, padahal kalau menurut kebiasaan adat barungkup, tapi nang ngaran khawariqul adat, menyalahi adat. Nah, ini kalau nya mau tangah malam bangunan baibadatan, itu nang mestinya barungkup ya tak ada. Itu hasil macam-macam Tuhan memberiakan kalapangan tadi. Gitu. Malam bangun dua rakaat aja kah, mun kada kawa nang ampat umpama sumbahyang. Hah? Kenya ada kalu urang nang kada kawa sumbahyang, bangun tangah malam sumbahyang kada kawa. Nah, ayu misalnya bangun baca salawat aja kah. Ya kalo, kada kawa pulang duduk baca salawat, barabah aja kah, pokoknya jangan guring ya kalo. Pabilanya guring jar kada pakoleh apa-apa. Kada pakoleh apa-apa. Ini bisa aja nih, ini pander, tepander kita sampai pukul 2.30 aja nih, omong aja nih. Ya sambil berokokan nih. Nah, itu hanya guringan nih. Bangun kena ta, amun kada disimbur lawan banyu hangat, kada mau tabangun subuh. Nah, itu, mbah subuh napa pulang? Ada nang marabo, "Assalamualaikum," ragum. Pana unda ja, pana napa? Tu bakas 2.30 hanyar guring. Maka ini banyak banar akhlak nini sudah urang-urang nang kada memperhatiakan di sidin tadi, ya kah? Ha? Nah, lalu kita napa? Nah, jadi kembali aja sudah kembali. Kan hasilnya kan kita jua nyamannya. Siapa nang maamalakan, inya jua kalu nang marasa. Ya, nang marasa teh inya kalu. Nah, iya, jadi kita nih, bini kita, kitanya, anak kita, nang jadi pinang kaya ini. Apalah mun nang tangah malam kada tapi mau jua sembahyang, kada tapi mau baibadah jua tangah malam. Ya kan? Kalau perlu pasang bel tiap kamar, ada bangun tikung, picik belnya. Halo, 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 ayo tahajud. Duh, sudahkah bangun? Sudah. Ah, bangun apa? Ya, bangun melihat. Nah, itu. Kalau perlu, kalau perlu. Jadi dunia itu digunakan gasan akhirat. Kalau perlu. Kan nyaman. Lamun kita patuhi sudah nih. Anak kita nang pina nang mulai balik, kita patuhi, ini mati kena kita, kan inya sudah patuh, jadi dasar terus nyaman kada abahnya dikubur melihat anak nang kaya ini. Nyaman kada? Jangan kada. Apalagi munnya pina ta'alim sedikit, ta'alim artinya tabanyak ilmu sedikit. Tuntung bacaan-bacaan tadi, tuntung sembahyang tadi, Allahumma sampaiakan pahalanya kepada Rasulullah, karena ingat pang sorang asalnya dari Rasulullah nih. Nur sidin nah. Kemudian kepada seluruh orang saleh dan muslimin muslimat, terutama ya Allah nah, guru ulun barataan, dan pulang abah ulun, uma ulun, dan ke atas ke atasnya. Ya kah? Nah, ke usulihim nih. Nah, mun urang nang ta'alim sedikit tak itu tah baulah anu tah. Nah, maka apabila berdoa tengah malam, siapa yang minta jatuh ndak kabulakan. Jadi nangnya sugih banar tah, gurunya di kubur sugih banar, uma unda bisi murid aja untungnya. Kemudian datu ulun kalampaian, uma ja datu nyawa unda kasihi banar, napa nyawa pina kirim banar lawan diunda. Nang lain banyak nang pina mintu-mintu banar aja, cucu jua pang. Nyawa nang pina himat ngirimi unda, ha? Kasihi, Allah Ta'ala kasih jua, napa lagi? Jadi macam-macam ya nang dikikirimakan tu dah. Mun isuk hari kena pulang, nah, aku basadakah babangun guring nih, katanya, gasan Rasulullah pahalanya, gasan datu bapa tadi, guru tadi. Jadi mak gurunya nang mati dapat pahala, abahnya dapat, Rasulullah. Nah, senang jua, itu kena duit itu. Duit misalnya pulang sudah jua, awak pulang kawa babangun subuh, umpat ai menembok langgar saja. Ini kawa aja, penggagah aja nih katanya, ya Allah, bahasa kira jangan bahil awak, bahil duit. Ya Allah, misalnya aja. Atau sepenjadi kan bisa jua nih. Niatakan pahalanya gasan Rasulullah, jangan ditinggal. Handak menangis ulun, Rasulullah jangan ditinggal. Gasan Rasulullah dulu pertama, kemudian seluruh aku sambat ya siapa siapa ada pulang ke siapa. Diniatakan aja, diniatakan. Oh, senang banar Rasulullah, uma nyawa jar Rasulullah. Zaman wahini nyawa nang unda kasihi banar, nang lain-lainnya takurang sedikit. Hom, napa? Lalu jadi Habibir Rahman karamat alaih. Jadi kekasih Allah Ta'ala bakaramat banyak banar nang khawariqul adat, nang di luar adat tuh banyak banar. Apa urangnya dasar bujur-bujur jua. Nah, itu tadi. Kita kada kawa nuruti cara urang bahari 1000 rakaat malam. Rabi'atul Adawiyah tu bini-bini kada guring kecuali 1000 rakaat dulu. Dan sidin ada waktu bisi laki, limbah tuntung isya saja nih, tuntung sembahyang isya, lalu ja baagak. Iih, jaka kita wahini kenapa yo imbah sembahyang isya tu napa bapupur, bacelak, baminyak rambut. Minyak rambut napa tu ngarannya nang babinian jua napa tu? Napangnya anu, apa ngarannya, mere-mere napa? Mere-mere napa? Kembere. Tahu ai ulun kada tapi bisa jua maitihi napa kah mereknya, mambaca kada bisa jua. Ulun ni sekolah huruf Latin pian semenit kada bisa. Apalagi sabulan kada bisa ulun. Jadi ulun matinya kada kawa anu, kada kawa umpat hadir di urang baranak. Lah kawa kada bisa, bahitung mintu jua. Harus karuan. Kada bisa manjalil baik. Lah, ini bisa ada soalnya di sana. Waktu belajar paraid, bahari kan ada kalo si anu sarubu, si anu sarubu, si anu sarubu. Nah, 3 kali 4, ulun di situ maanuakan 13 sama dengannya. Jar sidin 3 kali 4, iya ada 13 dulu. Coba 4 dulu, nah, tambah 4 berapa? Hitungnya. 8. Nah, iya tambah 4 pulang. Nah, ini 2, 4 bagi 2 sih berapa sih? 2 aja. Berapa jadi mak tiga? Mang maitung julun sikong. Mbah kada ada kisah jurang mun ketinggalan itu dikibit di mintu nah, ini mintu nah tangan sini. Nah, ini nah. Wahini lawan saya baulun kada wani lagi. Wih, bujur takon mendengarkan. Anda gini. Nah, itu matematikusnya. Inya musti wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dzalik, wala aktsara illa wa huwa. Alhamdulillah. Ini backing utama. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum fil qabri kah, fil mahsyar kah, fil ma'akum. Alhamdulillah. Biar urang sugih, tolong semiliar aja sedang. Ini nih tang, nah. Itu ujar Jepang, coto nih. Nah. Iya kah? Coto nih. Ya. Jangan kurah no. Nah, itu jadi tengah malam bangunan, garaki istri, garaki suami, bangunan, baapa, sumbahyangan. Biar dua rakaat saja, gama-gama saja, jangan tapi garabau-garabau tengah malam ini. Kalau ya garabau-garabau membuka jendelanya, membuka lawangnya, lawang jamban itu gama-gama, pulang guringan, ya kan? Kalau pina takajut manusia kena dicucurnya rumah sarumah, bahaya. Jadi sunyi-sunyi tengah malam itu. Jangan, maksudnya jangan sampai ada orang-orang yang pina anu tahu, takut ria, takut macam-macam, ya kalau, ya kalau nah rame-rame aja entah. Itu uma nyamannya leh, mun nang bini tabangun tengah malam, nang laki bangun tengah malam, uma nyamannya sumbahyangan, batuntung sumbahyangan nang sedang-sedang jua tah hanyar handak mula ulah kakoleh. Sampat saja kalu ulah kakoleh. Kakoleh nang pina anu tah, nang kamana pahaman jadi liut ketawa. Pian umur 90-an sudah paham aja pian lah kakoleh ni lah. Uma tuan guru. Tuan Kodi mana lawanan tapi Tuan Kodi.